Mate lian 2 a neu 1 pan 12. Mipilte hawhna. Herod in Judah gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi. A suah khit phetin aksi thu lamsang a siam mi pawlkhat nisuahna lam pan Jerusalem ah hong tun uh a, Jew mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam pan ama aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi, hong ci uh hi. Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah a, Jerusalem khuami khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilhsiate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrist suak ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gam a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi, ci ahih manin Judah gam sung Bethlehem khua-ah suak ding hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Herod in tua mipilte samsim a, aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin Bethlehem khua-ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. Amaute in kumpipa vaikhak thu teng a zak khit uh ciangin paikhia uh a, nisuahna lamah a muhna aksi mah lam a pai laitakun mu uh a, naungek omna tungsantak a tun matengin amaute mai-ah tua aksi na pai hi. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham, saledi paknamtui le myrrh paknamtuite letsongin a pia uh hi. Herod kiangah kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uh a ciah kik uh hi. Tuni a ding hi ca a ci phot ni le.